Hola chicos, ¿cómo están? Espero que muy, pero muy bien. Perdón porque ya no he subido tantos videos, pero hoy es el primer video del 2024. También voy a estar así porque estoy en el cuarto de mi... A ver, así. Hoy, ayer fui a Estados Unidos y me encontré esto en una tienda, no me acuerdo cómo se llama. Se llama Floyd Mulvihi y Krusty Rotor. Aquí tengo los demás, el rey y a los demás. Aquí está el rayo acompañando. Bueno, sigamos. Pues así se ve por acá. Yo le tengo a Mia y a Tia y a Pos. Y a a otros. Pero en este caso vamos a abrir a estos. Había visto un set de Cars on the Road, pero al final no lo quise. Porque era un set de dinosaurios o zapatos de patio de dinosaurios, la verdad. Así que no quise, hice porque era un set. Yo sí lo quería, pero al final no lo quise porque esa es la primera vez que tendría un set de Cars. O sea, actualmente no tengo ningún set. Bueno, ya sí voy a romper la caja. Igual no quiero, pero pues ya que voy a tardar como casi todo el video. Ahora al final lo rompí. Miren. Acá están todos estos. Ok, voy a hacer un corto más. Bueno, ya volví. Al final que vi en dos Walmart sin... Yo buscaba Chiquits porque no lo tengo. O sea, sí lo tengo, pero la versión de Cars 3 con los audífonos. Y esa versión no la quiero. Acá sí, ¿no? ¡Hola! Se ve bien chido. Se siente raro, la verdad. Se siente muy raro. Se siente muy raro. O sea, si sientes un Cars nuevecito, se siente raro. En sí es el mismo modelo, bueno, casi el mismo modelo. O sea, los ojos son casi iguales. O sea, miren. En sí, pues, ahora que me di cuenta, los patrocinadores son los mismos. ¿No se alcanza a ver? Pero son los mismos. Son los mismos patrocinadores. Son los mismos. Bueno, yo no sabía que tenía esto. No sabía. Y también tengo... Además los patrocinadores son Gasprings, Hot Ice Relief. Bueno, vamos. Vinul Toupe. Es que si se bañó. Bueno, aquí se ha hecho para gasolina. Gasprings. Igual este es el número 70. Y este es el número 76. En sí se ven muy bonitos, la verdad. Además de que creo que son de Tailandia. No alcanzo a ver.
Ah, sí, son de Tailandia los dos. O sea, literal son el mismo modelo. O sea, sí les recomiendo que los compren, pero a la vez no. Porque reutilizan los modelos. O sea, los modelos son los mismos. Mismas llantas, la misma boca y casi los mismos ojos. Lo único que cambia es como bigote, no sé, la verdad. Además ya no he subido videos porque pues estoy ocupado con la escuela. Ya estoy en la primaria, ya voy a entrar a cuarto y ya cumplí los 9. Solo miren, se ve lo mismo. O sea, el número en el mismo lugar. Casi, o sea, las ruedas, lo mismo. Los patrocinadores en el mismo lugar. Además, también el patrocinador este que trae acá está en el mismo lugar. Lo único que cambia es, pues, o sea, el color y el patrocinador. De calificación, bueno, primero vamos a ver por modelos. Te dije, no. Perdón, es mi hermano. Y en sí, acá se ve el modelo este. Se ve bonito. Bueno, me voy a apurar porque tengo muy poquito espacio, la verdad. Estoy súper emocionada. Bueno, sí se ve. Bueno, en sí, hay un de la NASCAR. Tiene una franja amarilla. O sea, se indica de que el corredor es un novato. Miren, un ejemplo. Miren. Eso significa de que es un novato. Después voy a mejorar mi cámara porque se ve horrible. Bueno, esto ha sido por el video de hoy. A este corredor le doy de calificación un 2.5. O sea, los dos les doy 2.5. Razón, porque no les di un 10. O sea, sí le quería dar un 10, pero no quería. Porque usan el mismo modelo, casi los mismos ojos y mismo modelo, mismas llantas y misma boca. Es casi lo mismo. Bueno, sí les recomiendo que compren los productos de Car. Sí les recomiendo mucho porque pues son diecast. O sea, como se diga. Y son, pues, tú puedes empezar una colección. Ya casi llevo como una hora, llevo 8 minutos. Bueno, ya, esto ha sido por el video de hoy. Hasta pronto. Y si no subo videos es que estoy ocupado con la escuela. Adiósito.